Музыка пӱтті, халтыс. Это важно для жюри, конечно, Аржан, поясни, пожалуйста. Тахпах. А синің аранжировка? Минің аранжировка. Алғыс ползын. Алғыс ползын. Для жюри. Алғыс ползын, я. А первая песня тоже. Аржан, скажи сам, пожалуйста. Слова Илья Топоева, аранжировка моя. А музыка Ильи Топоева? Народная. А, да, да, да. Тахпах. Были две аранжировки. Это очень важно для жюри, так как это конкурс. Амды хығырчабыс хакас культуразының мэтрларының пірсін, мэтр. Сабал чоохтаң пірсін. Мэтрларының пірсін. Сценаға сыхча саблығ чайаачы ус. Ноға даа аны Андрей Яковлевич боксёр тіпче, а піди кӧрзе, ол хайдағ боксёр? Ол нымзах чӱректіг, алғым кӧрістіг, уғаа кӱлімзірес, кӱлімзірес ол, че чалыпса, талпарзың, пірлер, чииттер, пір удар. Кӱстіг чайаачы матыр, Хакас Республиканың саблығ искусствоҷы деятелі Александр Саможиков. Это, конечно, было, да, на самом деле до занятий музыкой, и прежде, как вот он появился на этой сцене, в прошлой жизни, будем так говорить, да, но тоже очень такой известный Александр, мастер спорта по боксу. Сегодня заслуженный деятель искусств Республики Хакасия Александр Саможиков с конкурсной песней «Но полбас». Почему не быть? Ноға мағаа полбасха? Удурлаңар. Александр Саможиков.